Tharwe abi Karbi jutang asong atuma hinpen non ke bangji ingdeng ingkoira nerkep habar Karbi riso nimsot rong aja pan chisik cadang pon bomlo. Dhendaghat long miljeng college pathu aklamalong veterinary department pen wo aso keron asai kereng pon. Lakhain koi Singhason MSC constituency angkang jari terona rong along APSLC Ratari Asong pen mass joining program asai kereng pon. Deopani forest bid atum ahin pen patipi ponsi Durga Puja katalon pen pache tondonsi nokana dipla pen langabong akejoy pen keron asai kereng pon. Habar ke hat Karbi lo charli asong atum ahin pen dongmukak ahithialong kedo akulat along tin trading license katar libasai kereng pon. Ingdeng ingkoira sirkep nilip Karbi jutang habarame kibi ponja pan choki hola higher secondary pathu aklamalong si peneng ke paman ponja pan chistik cedang pontanglo. Karbi jutang asong mate Karbi Cultural Society Tharwe abi arome ahin pen non ke bangji ingdeng ingkoira sirkep habar Karbi rison imso rong aja pan chistik cedang pon bomlo. Tharwe abi Karbi jutang asong atuma hin pen peneng aningkan ingdeng ingkoira sirkep habar Karbi rison imsor rong aje dogmoka rasinja aklamalong kacepate dunjia phanpura piningwe ke kan kilun kacharli angdung kiti padoponlo lasonsi kacepate dunjia phanpura kacharli pon ritnong chengdi nimso kirung lun cheto mosra kihir dola lun lun sampung anparta ason ason kacepate dunjia phanpura piningwe kacharli angdung kiti padoponlo pusi Karbi jutang asong akongchon bang khorsing be ahin pen nang pachenidun media korte thumda hitum Tharwe bi kesesen benchoro parlo pini hitum nang nang pha ige da hitum da habar Karbi risonim so rong aje inkoida nerkep o sirkep inkoida sirkep aphansenim tum kecepet ridun aso namung antan ini tum penenge cepat idun labji lapen ini tum kabori ge best team anong itame cepat donji pusini tum neng cethelo tak cepat itu lapen kiwang jian nengkan tame niltum ansosle cepat itu ji Tharwe bi KCS unit hin pen nili pongchung bang hin pen nili korsing be hin pen ansosle Tharwe bi KCS unit mare Tharwe bi arat tumta jutang jubat cinghon lapen anengkan mang taksi Tharwe bi ke dike lanjun KCS along ta ansosle cepat itu ji lapen aso namung do anantan itum cepat itu labji pusining cethelo ini yani anang itum aso cepat itu ji pan kacali pon pini an mungkin aparman na itum cepat itu nili tum pini an ke nikyapan dui kalo cepat arni ke Karbi anglong dongmukak pen rukasen kro report Biswanath Karbi light. Ingdeng ingkoira sirkep nilip Karbi jutang habarame kibi ponja phan choki hola higher secondary pathu aklamalong si penengke paman ponpo. Lakhain koira pho nilip MSC constituency ke parlo choki hola higher secondary school pathu aklamalong Jonel Karbi Youth Festival kapaman ponji aphan chisik chedang pon bomlo
kaboche la pen ka sonse le awete khe ajutang reng un epu RTP and ponsi peneng aningkan ingdeng ingkoira sirkep nilip Karbi jutang hawar ame jibi ponji aphan choki hola pathu aklamalongsi paman ponpo labangso rongaje kewangji freya ciklon ni phai krege thom la pen krepli arni mate penap la pen penap dik ni nia pharmansi labangso rongaje ali racham pen paman ponpo lapen ke klem kedam ali racham kedo ka to gawe ka chisik pon chok thai lepusi nang pachini dun lasi anso se methang Karbia khela pen jutang a pharman anso se kapang tang ponji aphan nang chitong dun rin ti pen alir abolon nang pidun tha pusin nilip Karbi jutang habar ame pachi thang chun bang bilison terang pen chuning ripon lapen chepate aterana tumaphan pini freni phai kre hini arnikang sampen si deng pon bomlo puta nang pachin dirun lapen lun kimi lun sampung lun barim lun sampung lun cheto lengpum sokchon kekan chongchingnang masaraki hir Karbi ke plang kengpi ki thip he hui asonsi chepate ponpo lasi theka chinghon ka dokawe Karbi arat bang igra alir alon napen arna mai herjumi nang hang pidun thapusi chuning ripon aprangsi kaduk awe Karbi solang dorat doana panstame jutang kaching hon kardom pajer paprangilo Karbi jutang song tiripia mai pen kaping khat ponateng anikan wang ason thak thak pining le thota nilip along sitame peman ponikpo Karbi jutang song nilip hawara mai pen patir pi ponsi non ke wangji ni phai cricket thom la pen ke kripli pria chiklo nikan surini rain ko resi padak chukiola pathu aklam longsi paman ponpo wasi terang tum pen da ke bang nang je bang ke ni phai krehini dak terang tum chetong iklapo ajo lo tang te badang le iklapo lapen ke ni phai cricket thom adap lo tang te lama kang thur pangching ponpo lama ing thur dang le lo tang te tum ka chepati asai amung dam phet po lapen ke ladak pining abang ke corona abur pena joksi kacepati ason bang tum an en ponlong le dalo lasi kacepati ji ason long bang ke lun sampung lapen ke lun cheto lun chethak lapen ke masaraki hir Karbi ke plang masaraki hir lapen ke lengpum sokchon lapen chongching nang lai hui sin tum dak cepati ponlong i chotpo lasi kaduk awe phan kapachini bang ke lai khan loje nilitum kachisi chedang tangi gelo posi kaduk awe nilip arat lapen ke nilip nang tan arat tame dang nilitum jutang aklam long bang pen itum alir lo na pabaduni tha lapen surjumi nang pidun tha posi kado koi bhaname pachini kardom Karbianglong choki hola pen Onilson Rongpar report Biswanath Karbi live Karbianglong alori Dhendagat Long Mirjeng College Pathu Aklamalong Veterinary Department atumahin pen boaso kerona sai kirengpon Lakha kre flik korkanthi constituency along preni pai crazy urmi arni ada por pai crazy apor malam pen dongka chingthu pathu aklamalong veterinary department pen self help group atumaphan panongsi boaso kerona sai kirengpon Patumi urmi arni Longmirjeng College Pathu aklamalong pigari lapen poultry acheke kipia sai kerengpon bangso ameyalong alohiaman pen kachi tongdun lake korkanthi BDC chairman Khogen Tiso Mondol Kongchun Bang Chandra Singh Ingti Monica Tisopi veterinary officer Dr Hongbari Ingtipi manager veterinary department Tifu Atum che tongdun pen voaso kepangreng acheke kipi along RD pidonlo labangso ameyalong voaso aphai John Pharo kethom an self help group atumaphan pi pajir ponlo lasi bangso seke ki pipon along Dr Hongbari Ingtipi ahin pen wo kapangreng pen koson si ale ke chepalong ji mala pen kapangreng nangji koson ma lahi hui aputa klardak waidak pen self help group atumaphan ingsam jin pen than pachini tekangno Kardom Karbi news live kilang raga tumphan pini nile dak korkanthi dhendaghat intiarong tibang self help group asar pimara tumphan asap o namthe thetheni training ki pifanda ke bang lo veterinary department mein sinili tumke bang nili pini poultry farm manager hisab si ladak mane la korkanthi homosti asar pimara SG group atumhan bo nankiron abo bangke lage rainbow roster aninkan bang kanili tum la sona scheme ke dengko lasi pinita ladak la son la so thora kam hanse ke bang bonaron hanse bang tale korkanthi ke la pin ken ke damtang ka la son bo ke ron kon so sai deng kon ma pin tong ke teng nili kali mane korkanthi ke deng pon lo athang ke sonapur malam sinili tum ke ron dam a area si ke theta na por a homosti area sita dhenda khat bang nili pini se bangla tale la so bo ke ron kon a khak la sel ha ku ba phan tu
labang ke nili non ma ke nang than thek thede ri jon kon akhila dak nang ili tum thek long lo nili ta kadok be phai pachitang lap pion e anutin phan a jon tin pu bang pachitang thek the lasi self help group tun pachuklen nang kupini ali pachilong nang a group en le claim ta bang aning hanglo jungjung individual le pangre in ta bang aning hanglo jungjung lasi labang ke alang litum pachingwai dana ame thang group ten si claim jima ma individual inverbe si claim jima pachupang re nang pusi nili bang wan ke wan pilo ada la son tak thaga sai ke bang tuji to nang tum kedeng pun tuji la so ka district bo laki do wek lo laki aning kan bang tani chuneng nili chuneng ta bang lasi peneng ta bang thulo aku moneng sitamni bang thuli po tak jon kon se na tum kini la bang so pini nili jon pharo thoma bosi bang Karbi Anglong Dhenta Ghat Pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Karbi Anglong along re Lakhain ko Singhason MSC constituency mate Inglong po angkang Manja police station ke parlo jari terauna rong along all party hills leaders conference asong pen mass joining program asai kirengpon Patumi Preni Pai Kresi Urmi Arni Lakhain ko Singhason MSC constituency Inglong po angkang Manja hiti pen kilometer hini anka hilo jari terona rong along all party hills leaders conference ratchari asong pen mass joining program asai kirengpon labangso ame along Bharatiya Janata Party claim bang phu bang piatum Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP ratchari asong aphan ning ka chethe kabedat pen ajok khei lapen longri longpara phan kaching hondun pen ajok khei longri jognangji pura throkebra pho Bharatiya Janata Party asong along pen COC all party hills leaders conference ratchari asong along chingbedun tanglo all party hills leaders conference tiripia me along akongchun bang sarkeri rong phar rajen timung deuri terona tumahin pen ning aklong ning eng samjin pen dengponlo lapen kebang jilang arni sitame khei inglong aso do an claim rapet dam rapet lo nang kengkam chejor rapet lo nang pusi rara tumaphan thanmum ning pathe tekangno un an ke all party hills leaders conference ratchari asong kepang dangalong cherap chetodun bomji lapen bori bomji puta Bharatiya Janata Party along claim bang phu maten non het jong all party hills leaders conference along kache paokdun manja rongbang hidi polling station ame phu babu kramsa hin pen pherangke athengno nangthan pachini dun lapen mass joining program ame ingsamjin pen pachun ponlo puta pherangkyangno nang pachini dun sai bang trokera poan bidu no lapen niltum hori bomi niltum karbi khai nglong aso to an ame pangrum pe dang nil to rong berong thak ame ongdung pangrum khani li bor kondi Karbi Anglong Manja pen momita timung pi report Biswanath Karbi Live Pini Preni Pai Krehini Durmi Arni Deupani Durga Mandir Atwar Kedam Kebang Atwar along Durga Puja Apor Pachitondonsi Pini Deupani Forest Beat Atumpen Patir Piponsi Durga Puja Kelangtun Arar Tumaphan Noka Nadip Lapen Langapong Hehui Akejoy Pen Anutin Arar Tumaphan Pipachir Pon Mate Keron Ponasai Kerengpon Pini Labangso Akejoy Pen Noka Nadip Lapen Langapong Keron Asai Kapatir Pipon Lake Rajas Lekte Deupani Forest Beat Officer Lapen Monus Parek Atumpen Chirap Chitodunsi Kerap Kapajir Asai Mesten pen pachun ponlo Bharat Sarkar pen ke pathik pon COVID-19 akeso abur pen kachengrei unji aphan pirthe adang pi anutin amunit atumta nokana di chikubwek nangji lapen ke dokedam social distancing aron proivek nangji pu aron pathik ponlo bangso aron ateng pen pachi tondonsi Durga Puja kelangdun araratum suri sose araratum aphan COVID-19 akeso abur pen kachengrei ponji aphan pura nokana di keron parasai kereng pon pusi pherangke aphan nang pachinidun Karbi Anglong Saru Pothar Pen Jotno Singh Bay Report Biswanath Karbi Live Karbi Lo Chale Asong Havar ke hat aro ame ahin pen dongmukak ahite along kedo akulat do analong trading license ke tarli pasai kerengpon Pini Preni Pai Krehini Durmi Arni Porpai Kresi Apor Malampen Pangcheng Ponsi Karbi Lo Chale Asong Havar ke hat aro ame ahin pen patir pi ponsi dongmukak ahite along kedo akulat tin along trading license ke tarli pasai kerengpon
Pini labang so trading license katalip asayalong Karbilo chali asong hawar ke hat arome akong chun bang buddha terang Karbilo chali asong hawar ke hat arome dihin chun bang Jona Singh terang denarong Karbilo chali asong amei phula pen kong chun bang Seldhampur Karbilo chali asong amei phula pen kong chun bang pen chenglok penangan Karbilo chali asong along klem bang phu bang phiatum chetong dun Pini trading license ke tarli pasai along aja hoka tumke do lapen aja hoka tumangke awe lapen kaddo awe atumta PRC abangke awe lasi kosonsi angtan pen ke bang atum PRC awe pin pen kosonsi trading license kelong lok mapu manghu meme lapen Karbenglong autonomous council lapen town committee atumaphan arjuing tungduk lapen non ke bangji nikke bangbong jongsi valid trading license kawe atum nangche peklang thekte pulotangte kaprek angdeng sitame kachesong deng ponang kok popusi ningjepon Tum Karbi Student Association Haragha Regional Committee pen bangso Dokmuka Town Committee andar along dokan along trading license aput hak inspect dam hodil tum thek dam long penan adokan namali ke tumbakan tumhan trading license ba napaklang thek lapan aja hak tumbang ke awe tame hala ke do we ka tum se tame li tum ke manghumi me alam ke bangalalo a trading license bang kado setamili tum karju pon bom ahur bang documents hang pon bom hot bang tum han PRC ba na chapaklang pon rakte lasil tum Karbi Anglong autonomous council pen chenglok dak town committee local town committee tum han karjugang tum mangalalo PRC we pin pen kupuson se hala bangso amunin da tum ang tan pen ke bang tum trading license ke long lok ma la bang sil tum ang humi me la pa arjung tum du lasi nile tum pini Karbi lo charlie asong pa pachini kang tum mangalalo nilitum along tin la ke inspect da mahus da me pachini kang lo nike bang bong jong sin nilitum aphan trading license valid trading license jong sin apaklang pon thek thep pulodang te labang so nilitum akaprek ang deng samil tum kachesong abang deng ponang kokpo la silitum pini ke thek dam long teng pulotang te trading license ke do tum sitame PRC ka vetum sikeo la si trading license ke do tum sitame renewal kuri re ningkan therok sila son tum da lasi penangan na dokan sa mili tum kathek dam long teng pulotang te dokan khuli pot me trading license ka basic ong hotel ke khuli pot trading license ka basic ong lasi lil tum pini Karbilo chali asong pen kachuni kang tung bangalalo prabjin penale tum dokan kimi khuli tum sa mela bang trading license bang nale tum khuli da prang phase tuning rilo athe trading license khuli le ile tum jongsi council on revenue jongsi Chethon namde papa namde pulatang te litum town long pacheng lo kaprek awar sai long tamil tum development of hanba ke katikuk du kokpo rasila pon Karbenglong dongmukak pen rukasen kro report Biswanath Karbi live